lasi nili kachematha kuma avoid si mane lema lele ke nilitum chipu theke kintu jong si nilitum kiche song pen takipu pen jong si nilitum tu pini play pon pula tay dikhai thake arja pinang chipu si nili kachematha so laso kachematha joine si pini leli tanang litum tingno take bangiklo nilitum kado kabeda chini lo youth unemployment lang ke nilitum ke thepe kalam non lo ke employment opportunities ke available lo plus non bank ke nilitum ke theklong bank ke nilitum youth ke parha likha ka do olo kintu last koi thoi ke auto si ke bank ka ho bahajra si ke claim ka ho la son se ong na non lo ke because ke lage kuma failure no lage government of failure kasi government han accountability bang nilitum hang nangji politics buke kali kintu government bang jong si chok government bang claim si pulote alang kuma jota claim thek non cancer hospital abu thak alang tum cancer hospital ke bang chenga hota alang tum puloje lapen itum non job opportunities do opo job opportunities ta do opo and ke osomartum kam ta long opo technical non technical non kintu non last boy thoi ke non inauguration aport hoke nitum interview ke pineka arjuda long le ba chini do long le se ong naklo job opportunities ke aphialam lo advertisement anta nituma osomartum ke theklong dunde ba chini dunde laso job interview juntu keklang ji pubangke lake golden company ne manese tender job kursi kelong dun enge alang tu advertisement apilo posipo into advertisement alang konat si pilo enge jong si paper long pilo pulote lake council responsibility nangji podlo ja alang tu la support prosar thek ngi podlo prosar se ta joine nituma youth tumbang ke chini dun da lo theklong dun da lo alang tumbang non pini ke theklong ke tak interview nang kipike bang si ong munaklo ini methanga mone bang ka vedalo lasi this is government's failure government should have been more responsible government should have informed our people that interview is going to happen ito labang alang tu claim kita join non bang ke nitum bang ke loss long si dokako plus ako non kichini do natin ke this interview do bom kota lata contractual job for 1 year jong sila contractual job si pirong pulote what is the guarantee je non kelong tum non mo ek bosor apita lang tuma job do jima aveke so at least government ahit banke council ahit banke they should have assured that at least non technical jobs banke nituma mone silong nangji abedan lo kintu ke apply don an bang long nangji podlo because non technical job hanke litum ka to kaveda chini la ana qualification nang pare je ko banke kali lasi la banke government of failure government han accountability bang nilitum hang nangji non jong si litum dak ichitong prong anta jong si nilitum kato kaveta isibet avoid spend by isibet at thepen ningche pulote government adang arjunang kokji but litum bang power struggle long si chita pinirong titipo and kaya alam bang ladak siya beda titi so I believe ba niling chithelo je non phoi bang ke at least la Dipo Cancer Center bang will not become another Dipo Medical College ke nilitum kato ka weta theklong pilo ke man hada ko an se nilitum local amone ko an local job ke long la ko an si hada permanent job ke long tun lo la bang ke kabesi ong unaklo kasi so that it does not become Dipo Cancer Center does not become another Dipo Medical College nilitum bang non message song nang kokmo non message lamu thai nang kokmo kalite nilitum bang ke mo chukko kapike nilitum aja le dinje posita ale abedan ko lasi nilining che thelo je pini dak pen at least nilitum government panasa ko accountability holun ko and ke alang tum ta nilitum phala so answer bang nang people si nilitum mo samarto job long dunde darlo ba job advertisement alama ta nilitum chini dunde darlo bangke nilita mathalo je latala so program pe deputy government tulong tala so lama ke lepo and ke hopefully nitum bangla so kachesong bang nilitum arupa prang kon bom jipan nilitum inepo ke nilita lam nang pilo je nang nitum mantu mata nili phanang phalote nili phan dorkar do pulote nang nitum ne phanang hang pulote nili bangji
Kai perman bang kinili kan kai ta doji nili un an kinili hinten ko pimak klem nang sibang e klem ko. Kan kan sinili lamik ko ning dat ko.